Dematoc'h. Me zo me Paol Troadec, me zo ganet e Rostrenn met e Sant-Brieg eo omp e chom ma familh ha me. Pemp bloaz ha hanter-kant on, dimezet on, ha tri a vugale am eus bet get Nathalie ma mouezh. Kevin, ma mab kohañ a yay da skol-veur a-benn an distro-skol. Uisant zo war er lise hag Aziliz, an hini yaouankañ, zo daou vloaz hanter. Nathalie, ma mouezh, he deus bevet e-pad pell e Versailles ha labouret ivez. Met ganet eo e Kemper a-walc'h. Brezhonegourez a-vihanetch eo ha komz a ra brezhoneg get ar vugale. Kentelioù noz heuliañ-me bep sizhun abaoe pevar bloaz ha diskagn a ran buan. Chañs 'm eus klevet a ran brezhoneg du-mañ. Prenet hon eus un ti e kêr Sant-Brieg e-tal porzh Leger. Setu ugent vloaz zo bremañ. Plijus-tre eo bout e chom e-tal ar mor. Monet a ran lies da bourmen àr an aod ha da vageal ur wech an amzer. Ma mab Uisant a zo sot get ar bagoù. Sonour gitar on a-vicher abaoe un nebeud bleadoù bremañ. Ha beajiñ a ran kalz. A-raok e oan kelennour àr ur sonerezh e liseoù. Medisinourez eo ma mouezh, labourat a ra e ospital Sant-Brieg. Evit miz east eo omp e klask un ti bihan. Un ti bihan get div gambr da feurmañ àr an aod er Mor-Bihan. Kentoc'h tost d'hor stalioù rak n'hon eus ket oant kemer an oto. E vakañs e vimp etre un dek hag un pevar warn-ugent a viz east. Ma niverenn pellgomz a zo zero daou nav c'hwec'h serr pemp R daou unan R. Lâret a ran en-dro zero daou nav c'hwec'h serr pemp R daou unan R. Ma chomlec'h internet a zo Paol Troadec, P A O L pik T R O A D E G arobase orange pik B Z H pik. Kenavo deoc'h.